Dragi prijatelj, evo danas ćemo napraviti sok od piskavice. Kaj sam ja već odavno pričao da ću ja vama pustim taj sok od piskavice. Evo sad tu je trenutak da napravim taj video i sve u piskavice kaj se tiče sok, kaj se tiče piskavice kad se klije i kako miješamo sa jajce. I sok, kako dajemo sok naše ptice, plus toga je taj sok možemo staviti u špricu i špricamo kavez izunutra, izvana i nemojte zaboraviti da najvažnije gnijezdu pošpricati, pogotovo po čoškovi, a gdje najviše živi tekoti i kak je ona mala, ne vidi se s očima i onda najvažnije u taj čoškovi, pogotovo ako ima neke rupe, onda u to se živi. Kad pošpricamo sa tekoti, naravno kad pošpricamo sa piskavice, piskavica ima svoj miris i tira tekoti i insekti iz gnijezde i iz kaveze. Piskavica inače daje snage naše ptice i dobro za parenje. Još kad se dobro u piskavice, pogotovo kad se radi salatu od piskavice, inače je tu koristi bodybuilderi taj salatu, zato oni daju njima snage. Ako on diže 100 kg, kad jede salatu od piskavice, onda može se dizati 120, plus toga da salata od piskavice se daje žena koja se doji, dijete, zato piskavice on daje više mlijeka ženi koji se doji. Plus toga ima piskavice, ima dosta vitamine, minerale, cink ima, dosta bogate sa te vitamine. Evo, sad ovo je sok od piskavice, te piskavice i onda ovo je litru vode, pa ću napraviti sok od piskavice. Evo, stavimo 2 žlice, evo vidite, 2 žlice, to je jednu. To je druga. I ovako ostavimo 24 sata. Nakon 24 sata onda ćemo davati naši dragi ljubimci. Tu taj sok, kad oni piju taj sok i onda kad se oznoju, stira tekoti iz tijela. Ima u kavez dole je perja, to znači da je pada, to znači tu je uzor tekoti ili neki drugi zdravstveni probleme. Treba gledati da tu je prvo tekoti. Liječimo te ptice prije nek ugine. Idemo ovo do sutra, onda sutra ćemo nastaviti dalje. Jučer sam namočio sam piskavicu u vodi. Evo, danas ću ja vama pokazati kako to izgleda i šta može. Još nešto je važno kaj ja inače radim. Ja kad namočim piskavice i presjedem u flašicu, taj flašicu mogu staviti u frižider i ostatak piskavice ja stavim njih u neku posudu da se klije. Svi pšenice, ječam, piskavice, kres salate, najbolje da namočite na večer, drugi dan, onda drugi dan je presjedite taj vode i onda stavite da se klije i na dan pošpricate 2 puta. Imate garant da u roku 4 dana da će klijeti. Ovo je sok koji smo mi namočili jučer na večer. Kak je boja, to je
žuta boja. Ćemo mi staviti u špricu i ja ću vam pokazati kako pošpricamo kavez i gnijezdo. Smo donijeli špricu unutra i onda natočimo unutra, zatvorimo. Znači ja imam gnijezdu, ja sam maknul iz kaveze i onda sad idemo ovo pošpricati. Znači najvažnije koji izunutra te ćoškovi dobro očistiti, pošpricajte, evo, dobro pošpricajte, onda znate da je sigurno, evo, to je ovo i onda stavimo na sunce i pripremljen je za stavite na kavez, donesti kavez i da vidite kako ja isto njega pošpricam. I sam ja kupil kavez da se odvajam ptice koje imaju 43 dana. Pripremiti taj kavez za da stavim ptice, tigrice, mladunce unutra. Ćemo mi pošpricati kavez, sve počistimo, pošpricamo, dobro pošpricamo, evo, to je gotovo. I onda idemo sad ladic, isto to pošpricamo, onda znamo da smo sigurni, smo tirali sve insekte i tekuti, evo. I još nešto, kad stavite kavez, kad složite kavez, nemojte zaboraviti unutra stavite par zrne piskavice. Onda da ste sigurni da će sterati sve insekte i tekuti iz kaveza. Nakon kad smo mi ovo dvopik, kad sam ja zdrobil, tu je kuhane jajce i tu je piskavica koja je klijala. Ove lupine nemojte baciti, ja ću napraviti točno video kako je dobar taj lupin za naše ptice. Evo škare i onda režite šišate piskavice. Evo, šišati piskavice koliko vama treba. Evo, to. Evo, ja sam šišal tu piskavice. I sam ja tu piskavice. I sad idem rezati na sitni komade. Da sam ja siguran da su oni pojeli to. Tak bi bilo najbolje da se miješa sa jajcom. Bija još malo. Evo, još šišam to. Malo će biti video malo dugačko, zato imam dosta da vama pokažem to. I nadam se da ću ja njega skratiti koliko mogu, da ne bude video dosadan. Evo vidite ovo. I da svi imaju korist od toga. Ako nešto ja zaboravim, stvarno nije fair od meni da dam taj informacija. Pazite, svaka informacija je zlato. Daj, evo. Sitno. I onda idem ribati jajce. Ovo sam sa strane. Već žuri mi se da se ne bude video dosta dugački. Ribam jajce unutra. Evo. Čim manje na sitno ribajte jajce. To je sa vilicom. Zato imat će dosta velike komade. Evo, i onda stavimo unutra te piskavice koje se klijelo, unutra stavimo. Evo, stavimo unutra
i onda tu se miješa. Evo. I tak sam ja siguran da oni budu jeli te piskavice koje se klijelo. I to je može njima dati u vrijeme paranje. I možete recimo na dan, na tjedan jedan put davati. I onda svaki tjedan možete dati bez obzira da nemaju tikoti i da čuvajte da nemaju tikoti. Evo, ovo je, sad je gotovo, sad mogu ja njima dati. Kak sam ja vama rekao, evo, tu ćemo njima staviti. Evo. Znači, ovisi koliko oni jedu, ovo mi je dovoljno za njih. Morate rasporediti otprilike koliko imate, tako morate njima davati. Evo, i sad ovo. I to je možda za sve ptice, nije važno koje ptice, možete svima davati te od piskavice i jajce i dvopek. Evo. Danas ću ja samo njima davati ovo, neću ja njima dati sok, a inače sok, evo, možete ovako napraviti u ovom, zalijeti, staviti da oni piju. Još nešto da ne zaboravim koje jako je važno, sok je, možete najviše 8 sati njima dajte, a poželjno bi bilo najbolje da prije toga 2 sata da maknete vode i da oni piju taj sok, da ste sigurni da su oni pili taj sok. Evo. A što se tiče jajce i ove piskavice i dvopek je najviše 4 sata. Nakon 4 sata maknete. To je važno i obavezno da tu maknete. Evo, idem sad ja njima davati to i budete vidjeli da oni budu jeli, da budu sretni kad oni imaju taj hrani. Ajde, idemo. Evo, sad ću ja njima dati, te da sam ja njima dal. Evo, sad budu oni došli jesti. I ovo sam njima isto sam dal. Evo, sad budu došli jesti. To. Evo, sad ide. Evo, isto je, te štiglica isto jede. Vidite da on, inače me jajca obižavaju jajce, ja sam ih naučio na jajce, a sad oni jedu piskavice jedu sa ovim, kad sam ja miješala u jajce. Kanarincu. Od meni hvala svima i nadam se da vama sviđa taj video.